Demi kami kerina Mamre, alu gegeh kuasa Kesah Si Badia, gelah Kesah Si Badia si ngajari kami, Tuhan, guna banci ialoken kami kataNdu, iangkai kami, iukur-ukuri kami, Bapa, jenari pakeken kami pe i tengah-tengah kegeluhen kami. Ngerana dage Kam, Bapa si ni Surga, kerina kami anak-anakNdu Mamre, enggo sikap guna ndengkehken kataNdu. I bas Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami. Amin. Senina-senina Mamre, Kata Dibata si jadi bahan renungenta i bas PA Mamreta berngi enda ibuat i bas Kitab Kejadin, bindu 24, ayat 49 seh 67, alu tema budaya perjabun si ngena ate Dibata. Kejadin 24 ayat 49 seh 67, bagenda Kata Dibata. Genduari adi atendu nehken tanggung jabapndu ras keleng atendu man tuanku, katakenlah man bangku. Adi lang pe katakenlah lang, maka kueteh kai arus kubahan. Erjabap Laban ras Betuel nina, "Kai si jadi e i bas Tuhan nari kap. E maka labo kami si erbahan keputusen e. Enda kap si Ribka, babalah ia jadi ndehara anak tuanndu, bagi si enggo ikataken Tuhan." Kenca ibegi suruh-suruhen Abraham kata enda, erjimpuh ia nembah Tuhan. Kenca bage ipedaratna uis, bage pe perhiasen emas ras pirak, jenari iberekenna man Ribka, bage pe iberekenna barang-barang si meherga man turang ras nande Ribka. Kenca bage maka man ras minem suruh-suruhen Abraham ras teman-temanna si ngikut ras ia, janah i je ia erberngi. Kenca ia enggo keke erpagi-pagi, nina suruh-suruhen e, "Ateku mulih min man tuanku." Tapi nina nande Ribka ras turangna, "Seminggu ntah 10 wari narilah gia min diberu enda ras kami i jenda, jenari kari lawes gia ia labo dalih." Tapi nina suruh-suruhen e, "E ola kal ambati aku. Enggo ibere Tuhan maka sangap perdalanenku, e maka berelah aku mulih ku tuanku." Nina kalak ndai ngaloi, "Adi bage kin, sidilolah Ribka lebe, ntah kuga nina." E maka idilona Ribka, isungkunna, nina, "Nggit kam berkat ras kalak enda?" "Nggit," nina ngaloi. Erkiteken si e ipelepas kalak enda me Ribka ras si rembahisa nai berkat ras suruh-suruhen Abraham ras teman-teman suruh-suruhen e. Ipasu-pasu kalak enda Ribka nina, "Jadilah kam Ribka, nande erjuta-juta kalak. Italuken kesusurenndu gelah pagi kuta-kuta musuh-musuhna." Kenca bage ersikap-sikap me Ribka ras piga-piga kalak suruh-suruhenna si deban, jenari iersakna unta, berkat ia ras suruh-suruhen Abraham. I bas paksa e, Isak mbaru denga seh i gurun pasir si tergelar Sumur Dibata si Nggeluh, si Mperdiateken Aku. Ia sanga ringan i bagin selatan Kanaan. Karaben-karaben ndarat ia erdalan-dalan i bas mbal-mbal, jenari idahna unta reh. Kenca idah si Ribka Isak, minter nusur ia datas untana nari. Isungkunna suruh-suruhen Abraham nina, "Ise dilaki si erdalan kempak kita i bas mbal-mbal ah?" "Ia kap tuanku," nina suruh-suruhen ndai njabapsa. Erkiteken si e, minter ibuat Ribka selendangna, itutupina ayona. Ituriken suruh-suruhen e man Isak kasa kai si enggo ilakokenna. Kenca bage ibaba Isak me Ribka ku kemah si nai iingani nandena Sara. Ribka jadi ndehara Isak. Ngena kal ate Isak man Ribka, janah erkiteken si e terapul ia aminna gia nandena enggo mate. Seh jenda guna pebagesi pengangkanta kerna Kata Dibata enda, sibereken kesempaten man pendetata guna njelaskenca. Singkai bandu, Pendeta. Kekelengen Tuhan, perpulungen kerina, mejuah-juah man banta, terlebih-lebih kita kita kerina senina-senina Mamre, mejuah-juah. Salam sehat man banta i bas pemasu-masun Tuhan Dibata. I bas situasi COVID-19 enda, seh paksa enda, langa kita banci pulung i bas perpulungen, i bas kebaktin PA Mamre enda. E makana sekali enda kita PA Mamre, kami pengurus Mamre si ngaturkenca ras tim IT, radu ras i bas gerejanta nari mandu secara live streaming. Senina-senina Mamre, iangkatken tema man banta i bas PA-nta berngi si sendah, budaya perjabun si ngena ate Dibata. Jadi, kita jenda ngerana soal budaya, budaya perjabun, tapi dalam kaitan si ngena ate Dibata. I ja kari sidah temanta enda, budaya perjabun si ngena ate Dibata. Tentu e ka kari si banci siaplikasiken atau pe silaksanaken i bas kegeluhenta paksa si genduari. Tah i ja i je lit enggo kelemahen, perlu diperbaiki, tema Kata Dibata enda memberikan penjelasen man banta. Janah tujun pe gelah Mamre ia meteh ulina perdalanen perjabun Isak. Jadi, menarik kal sidah uga Isak enda menemuken temanna nggeluh, si Ribka, i bas perjabunna enda. Si peduaken meteh ulina budaya perjabun bas kita kalak Karo. Jadi sebagai kita kalak Karo, kita sangat harusna mencintai budayata, ya, makana ia mehuli kal budaya i bas perjabun i bas kita kalak Karo. Senina-senina Mamre, perjabun enda sada rancangen Dibata bage kita ngidahsa. Jadi, labo hanya erjabu, ya, tumbuk dilaki ras diberu, jadi sada jabu la bage. Tapi i bas perjabuan sendiri, terbentukna jabu e harus kita ngidahsa i bas rancangen Dibata. Iya, rancangen Dibata. Jadi i bas rancangen Dibata enda, siidah sekalak Mamre e me Abram, Abraham, bertanggung jawab kal guna ngaturken perjabun nandangi anak ni kekelengen. Iya. Sebab engkai perjabun enda sifatna, iya, dalam waktu jangka yang panjang. Bahkan perjabun enda sendiri pe, adi kita ngerana i bas rancangen Dibata nandangi Abraham, e me mempersiapken keturunan bagi si ngena ate Dibata. Jadi, idah kam, arah Abraham nina Dibata, maka ibereken Dibata nterem keturunen bagi bintang-bintang i langit ras pasir i tepi laut. Jadi benar-benar kal harus dipersiapken enda. Iya. Tujunna gelah manusia, adi tujun perjabun e gelah manusia ngasup ndalanken si ngena ate Dibata arah perjabun e guna mpermuliaken Dibata. Jadi man jagan jabu e si panteki e gelah ola curna gelar Tuhan. Senina-senina Mamre, sidah i jenda uga prosesna. Proses i bas perjabun si Isak, gelahna teridah je si ngena ate Dibata, enda me si man contohen, si man usihen nandangi kita i bas mpersiapken perjabun anak-anak enda. Persiapken perjabun enda. Senina-senina Mamre, Isingetken i bas Pustaka Si Badia maka kenca Abraham enggo metua, ipasu-pasu Tuhan Dibata ia, enggo jadi kalak bayak. Tapi lit rencana Tuhan, e me kerna perjabun anakna, gelah seh bagi sura-sura Tuhan, enda sada tanggung jawab si mbelin si isehkenna. E makana isuruhna suruh-suruhenna si Elieser, si itekina, si enggo tuhu-tuhu pe ia nembah man Dibata, Dibata si Abraham, guna ngelegi diberu i bas kesusurenna nari, i bas kade-kadena nari, gelah seh rencana rancangen Dibata enda. Janah sidah i bas prosesna, sangat menarik enda, uga berkat ersumpah erpadan lebe suruh-suruhen enda, berkat ia janah seh ia i bas negeri Abraham, maka ertoto ia lebe, janah i bas pertotonna enda maka adi reh kari diberu, maka ipindona lau, janah makana diberu enda pe kari njabapsa, berekenna lau inemen, janah berekenna ka pe lau inemen man unta-untana. Lenga pe dung Abraham ertoto, enggo reh diberu ndai e me si Ribka. Jadi enda sada proses enda jadi la terlepas i bas proses kiniteken. Jadi adi kita pe i bas rancangen perjabun kalak Kristen genduari pe, ntah kita, ya, mpejabuken anak enda, kerina min proses e ola terlepas i bas rancangen Dibata, e me i bas kiniteken ras i bas pertoton. Nah, jadi enda enggo silakoken enda sebagai kita kalak Kristen, pulung kita jambur me bage, mbah belo selambar. Ope denga benaken ngerana kedua belah pihak keluarga iaturken anak beru, lebe enda lit je ertoto ibabai runggun gereja. Jadi enda me kira-kira enda pentingna ertoto enda. Jadi gelah sidah jah, dalam arti ertoto e, ia gelahna perjabun e i bas rancangen Dibata ras si ngena ate Dibata. Jadi ola ka min sempat pemahamenta hanya legal formalitas, tapi benar-benarlah i bas kiniteken enda. Jadi enda ia. Proses enda penting, e makana i bas proses enda sidah uga pada akhirna, i bas penjujuri Dibata, suruh-suruhen Abraham enda seh ku rumah si Betuel ras Milka, bage pe i je turang si Ribka si Laban, e maka lit percakapen arih-arih si cukup mejile, janah kerinana erdalan alu mehuli, jenda me sidah Dibata ngaturkenca prosesna dengan baik i bas pertoton si ibenaken arah suruh-suruhen enda si enggo ipercayaken oleh si Abram enda ndai, Abraham enda ndai. Dage senina-senina Mamre, si peduaken e me kapen secara budaya pe ilaksanakenna kerina dengan baik. Nah, ilaksanaken kerina dengan baik. Jadi budaya pe ola ka kita anggap enteng. Iya, budaya e sangat penting. Sebab i bas budaya e pe nilai-nilai si mehuli, si merandal kerinana, si banci siterapken i bas kegeluhen enda. Adi sinin i jenda kenca Abraham jumpa ras Ribka, ia enggo erpengarapen enda si ngena ate Dibata, i je enggo mulai lit budaya e. Ibereken man Ribka barang-barang, ia, bura ras gelang. Bage pe seh kari ku bas rumahna, ibereken ka barang-barang man keluarga si Betuel, bage pe si Laban. Jadi enda kerinana adi kita mbandingken ras budaya Karo, enda me lit i je proses enggo, ya, adi kita kalak Karo, MBS, e maka perdalanen adat kerja, tapi enda secara sederhana, sebab enda dalam kaitan perjalanan jauh guna nehi sura-sura Tuhan. Tapi bage me erkite-kiteken budaya enda penting, maka budaya enda pe kerina idalinken dengan baik. Iya. Adi sidah i jenda, Ribka enda mengambil keputusan, ia berkat ku jabuna si mbaru guna njumpai si Isak. Senina-senina Mamre, jenda mari dage sidah arah temanta enda, maka budaya perjabun si ngena ate Dibata, lit dua hal jenda lebe si penting, e mekapen, i bas budaya kita ndalanken budaya perjabun e, lebe ola kita nilah i bas kiniteken nari. I bas kiniteken nari. Paguhlah kita i bas kiniteken nari. Jadi adina anak-anak ndai kin i bas ngaturken perjabunna, ia pertoton, notoken jumpa jabuna bagi si ngena ate Tuhan, enda sangat penting. Enda sangat penting. Nah, e maka disungkun kita, senina-senina Mamre, ya, orang-orang tualah. Nah, enda kap ia lebe siban contohna. Uga, erjabu sekalenda anakta, uga nge sura-surandu i bas perjabun anakta e. Kai nina orang tua, jawabna, ia adi banci datna min kari ndeharana si mejingkat. Ndeharana si enggo ka min erdahin, si sikap. Enda nge si menonjol rusur denga. Jadi, hal-hal si duniawi lebe si tonjolken. Padahal adi ngerana kita dalam rangka rancangen Dibata kerna perjabun enda, maka si harus menonjol lebe erpengendesen man Dibata gelah sura-sura Dibata. Gelah sura-sura Dibata. Si peduaken e me budaya. Budaya pe la banci kita anggap enteng. Senina ras turang, senina-senina Mamre, la banci kita anggap enteng. Lit bas perdalanen kerna perjabun enda lebe i bas budaya kalak Karo, mulai i bas ngembah belo selambar, nganting manuk, e makana mata kerja, perdalinen adat, enda kerinana la banci kita meros. Gereja pe harus mengarahken gelah ola meros. Bage kap e. Sidah enda fenomena si muncul genduari. Lit ka nge deba ia, enda sada. Sendah ia nganting manuk, langsung, sendah ia mbah belo selambar, enggo ka deba leben nganting manuk, e maka karaben pasu-pasu. Gua sidah enda. Si peduaken, lit ka deba, pasu-pasu ka lebe maka berngi kari nganting manuk, e makana terus ka mbah belo selambar nganting manuk, pagi mata pesta. Gua enda ia. Secara prinsip, adi sinin uga sedekah enda i bas perdalanen adat, je letakna kita enggo kepeken meros i bas ndalanken budaya e me adat, adatta kalak Karo. Jadi, i bas konven, bas bimbingenta pe singetken, i bas konven tahun 2010 enggo putusken, makana i bas budaya enda pe gereja harus mperdiateken. Maka leben nge enda mbah belo selambar, enggo runggu anak beru pekepar, enggo lit padan atau pe pudun kerna perjabun enda, maka momo i gereja dua kali, maka banci seh kari ku bas pemasu-masunna bage pe perdalanen mata kerja ras adat. Jadi enda kuakap harus ikembaliken ia, enda me si mehulina. Jadi la banci kita meros. Kai ertina enda? Maka budaya enda, ia, e penting. Gereja e me tugasna masu-masu perjabun e, erkelang-kelangken gereja Dibata masu-masu perjabun e, tapi iketen perjabun e sah e me arah adat budaya, adi kita kalak Karo adat Karo, bage pe secara negara i bas catatan sipil. Jadi enda harus dikembaliken enda, senina-senina Mamre, kita e sebagai pemimpin kita si ertanggung jawab. Kita si ertanggung jawab. Irintak ku jah ku jenda pe, erkiteken ia bagenda kesibuken i bas jaman enda, proses-proses kai kerina, prinsip harus ka nge enda sipegang. Jadi kiniteken ras budaya enda, enda ola kita meros i bas ndalankenca. Enda me sidalanken Abraham. Iya. Sidalanken Abraham. Makana kerina i bas proses enda idalankenna dengan baik. Janah enda me nina ndai, uga sidah jenda ulina perjabun si Isak enda. Iya. Sidah ndai jenda, iya, dia akhirnya Ribka nggit jadi ndehara si Isak, e maka reh ia ku bas negeri Kanaan, jumpa ras Isak, janah si Ribka enda mehamat man bana, erjabu kalak enda enggo sah, e maka nina terhibur kal si Isak erkiteken Ribka enda. Ia, anggapna me enda ia gancih nandena, impalna i bas perjabun enda. Jadi enda sidah ulina perdalanen perjabun si Isak enda. Jadi e makana adina kita ngerana secara ulina budaya perjabun kalak Karo pe, iya, enda me si harus sidalanken secara adatta, secara budayata. Bagi Abraham enda ndai ertorosen tertib ndalankenca, kita pe ola kita meros tertib ertorosen sidalanken perdalanen budaya adat Karo i bas perjabun enda. Enda akap kami si pertama si penting. Jadi enda sangat penting kal enda sekalenda bas PA Mamreta berkaitan budaya ras kiniteken gereja enda. Proses enda marilah kembali kita ndalankenca secara tertib ertorosen. Iya, jadi menaken proses e tutus i bas ertoto. Si peduaken, sidah jenda dari pihak keluarga Betuel, e me keluarga si Ribka, bage pe arah keluarga Abraham, keluarga si Isak, banci arih-arih alu mehuli. Jadi bas perdalinen perjabun enda secara budaya harus arih-arih alu mehuli. Jadi kita kam sinin secara budayata kalak Karo, labo salah dah kam lit ka sanggahen-sanggahen, lit perdebaten-perdebaten, tapi marilah kita menjagasa tetap arih-arih runggu si mehuli. Jadi la banci masing-masing ia berkeras, ia berkeras, tapi arih-arih runggu si mehuli. Sebab alu arih-arih runggu si mehuli, budayata kalak Karo enda budaya runggu, hasilnya adalah yang sangat terbaik. Yang sangat terbaik. Jadi enda penting ka sidalanken. Jadi, ya, bas perdalanen budaya e, lit je kalimbubu pekepar, lit senina sembuyak pekepar, teman ari-ari, bage pe anak beru pekepar, marilah runggu kita secara runggu si mehuli. Runggu si mehuli. Iya, jenda. Jadi arih-arih runggu si mehuli, iya. Enda seh kal enda pentingna, iya. E makana si penting ka tole jenda menyangkut budaya enda, e me i bas perdalanen enda tandana meherga perdalanen perjabun enda, lit aturen-aturen ndai adi kita kin i bas aturen e kerina ertorosen lit je perdalanen adat e, iya, benar-benarlah sidalanken alu ertanggung jawab dingen mehuli. Jadi, ya, kalimbubu, ya, kalimbubu, enda pe i bas mereken petuah-petuah, e kap bas perjabun e, iya, uga makana meresap kata-kata kalimbubu e man si erjabu e, menjadi pesan yang sangat berguna bas perjabunna, enda nge enda si penting. Jadi aku labo koreksi jenda, tapi ia si kuidah nge enda, ataukah enda perlu perbaikan? Je kang je, gelah la kin tandaindu, soal tanda-tandai ka je. Lau bage nari kuakap, jadi melala hal-hal bage. Bage pe sukut senina je ari-ari, mereken nasehat ka si mehuli, cidahken kersadan e penting dimulai dari orang tua e, enda kuakap si perlu sicidahken. Kali anak beru e pe benar-benar ndahiken dahin e ia, alu mehuli. Jadi adi kunin jenda, Eliezer enda, endam tipikal anak beru si bertanggung jawab ras si mehuli kal nandangi Abraham enda sebagai suruh-suruhenna i bas ngaturken perjabun enda. Iya. Jadi anak beru e, ia, adi kita ngerana secara nilai budaya, adat kalak Karo, ia mertanggung jawabken ngaturken perjabun i bas jabu kalimbubu e. Jadi, kekelengenna man kalimbubu e sangat luar biasa. Adi sinin, adi salah sada contoh, nisingetken nge enda maka kekelengen erkalimbubu e nina page bas lebeng pe ipumahi. Apakah bage denga pencibalken kekelengen anak beru man kalimbubu e? Sangat penting. Jadi, kita ngerana kerna nilai-nilai budaya bas kalak Karo. Jadi, ulih budaya perjabun kalak Karo enda, marilah siterapken dengan baik enda akap kami arah PA Mamrenta sekali enda. Jadi, ilurusken kembali prosesna enda dengan baik. Jadi, runggulah lebe, 14 lambar kin istilahna, maka hadir je gereja, ia ikut jadi saksi atau pe arih-arih, e makana banci momoken dua kali, adi lit denga permasalahen, banci denga irungguken, icakapken, janah kerina kari prosesna alu mehuli. Marilah sikembaliken enda ku bas proses yang baik enda. Jadi, senina-senina Mamre, enda me tanggung jawabta ras-ras i bas ngerana kerna budaya perjabun si ngena ate Dibata. Mari kita ngasup ndalankenca ku bas proses yang baik secara kiniteken bage pe secara budaya kita kalak Karo. Sitik nari pesan akap kami berkaitan proses sanga gundari lit COVID-19 enda, maka man banta Mamre enda sada kesempaten nurikenta i tengah jabu man anak. Iya. Nurikenca man anak uga kerna budaya Karo enda i bas perjabun enda, banci kita jenda ras anak-anak berdiskusi. Aku mbaru-mbaru e lit kang nina Primus, anak si nguda, "Pak," nina, "kenapa anakku?" ningku. "Kalaulah ada perempuan, memang nggak semarga, tapi dia pun bere Tarigan, aku pun bere Tarigan, apakah rimpal ini atau erturang ini, Pak?" nina. Jadi dah kam mesera kam njawab se. Untunglah aku ras Nora la sama-sama seri bebere kami bage. Lang dah kam, lit kap bage. Gua kin nge nakku, enggo ka kin lit tendu ngena sama-sama bere Tarigan ningku kang lebe bage. Tapi maksudku ngatakenca, memang secara adat budayata Karo, lit enda adi bage erturang sepemeren. Ma bage kin e. Kak diskusi ndai. Tapi engkai maka lit kalak sama-sama bebere Tarigan tah sama-sama bere-bere Ginting ia banci erjabu, uga enda secara ngaturken perjabun kalak Karo maka banci kang enda, enda me kuakap banci dalanta arih-arih diskusi ncakapkenca ras anak-anak. Janah lit si prinsip-prinsip secara budaya Karo si ilarang, erjabu sumbang enda bahkan gereja la banci masu-masu, e me kap adi semarga, terkecuali merga Sembiring. Jadi, enda COVID-19 enda pulung, enda temata banci kita enda berdiskusi, ercakap arih-arih ras anak-anak, mereken penjelasen. Janah kuakap la terjeng je saja, la terjeng je saja. Anak-anak enda pe derek jenda kita ngerana soal budaya enda melala hal. Kai kin ertina ermama, kai kin ertina erbengkila, kai kin ertina erbibi, erbibi nande, erbibi erkiteken turang. Enda kuakap perlu kari sicakapken gelahna ia semakin mencintai budaya, janah banci budayata pe sidalanken dengan baik. Janah ola kita lupa, tema enda ngatakenca budaya perjabun si ngena ate Dibata, budaya enda memang si ngena ate Dibata, adi la ia menyimpang i bas kiniteken. Jadi gerejata GBKP, gereja suku, tugasta pe melestariken budaya, termasuk budaya perjabun si mehuli, tugasta melestarikenca. Enda akap kami lebe penjelasen arah bahan PA-ta enda isehken kami. mulihi man moderator. Ya, bujur Pendeta. Tentu si Mamre budaya perjabun si ngena ate Dibata sangat menarik man banta. Erkiteken selaku Mamre, memang kita harus si tetap mengembangken budayata kalak Karo. Aminna pe lanai kita erjabu, tapi pasti denga kita pejabuken kerina enda. Ya, e maka mari kembali kita ku si harusna nina ndai pendetata, e kap kami si harus siikuti. E maka, ope denga kita diskusi pandu pertuata, mari rende kita. Senang sebabai song leaderta. Senang gundari geluhku, man Tuhan aku langkahku, ku ja pe perdalanku tetap tanah kelemenku. Tuhan demi geluhku, sikepna tanku meteguh, Dibata pengendesenku, i bas tanah aku geluh. Senina-senina Mamre, masuk kita ku diskusi. Lit dua agenda diskusinta. Si pertama, oke, kami jenda. Kai saja kiniulin si idah i bas proses perjabun Isak enda? Kuakap sope lenga siserahken man pendeta, pertua, gua kin menurutndu, pertua apa raja, Sembiring? Ya, bujur. Kai saja kiniulin si idah i bas proses perjabun Isak enda nina. Enda situhuna melala kal je kiniulin. Sada lebe uga kepatuhen Abraham selaku orang tua. Sebab memang padan Dibata tupung Abraham lawes pe ku Kanaan, ula empoi kalak Kanaan. Seh perintah ku terus pe ku kesusuren-kesusuren e. Ula empoi kalak Kanaan. Bahkan em ikataken la banci ersada siang ras malam. Enda pe perlu kal sipergermetken i tengah-tengah kegeluhenta. Jadi pertama lebe siidah si mehuli ka ia, uga je iandalkenna Tuhan. Megati kal kita lupa i bas ertoto mindo cara ntah pe mindo bukti. Iya. Adi Elimelek nge situhuna kuakap pendeta suruh-suruh Abraham enda, nindu Eliezer. Ia kalak si mindo tanda-tanda ia man Tuhan. Kalak si uga kin kari e, dan dubanna bas pertoton e pe jumpa ka si nguda-nguda, bereken aku minem, la saja aku nce berena minem, tapi untaku pe berena minem. Luar biasa situhuna bage. Maka siidah kai pertoton ndai jadi kerina. Senina Mamre, si menarik, enda ka pe kita lupa, lit ka bedana kita sekalak Teba, kalak Batak, adi kalak Batak dandu man ertoto, dung man pe ertoto, kita megati lupa. Ia enggo lo kena ulihna pe ertoto denga ka ia. Ingetna denga ngataken bujur man Tuhan. Enda me siidah lebe salah sada kiniulin si ilakoken proses perjabun Isak enda. Lit kepatuhen, subuk Eliezer, subuk keluarga si ijumpai, Betuel ras Miha nindu ndai, Miha, Milka. Pabuangen, Mika. Betuel ras Mika. Milka. Erkiteken memang pengarapen Abraham pe, pemindon Abraham man Eliezer enda gelahna ibuatlah ndehara si Isak enda i bas asalna nari. Makana enda pas seri ras perintah Tuhan ndai ula buat diberu Kanaan. Sebab Kanaan enda menggambarken kebejaten, kejahaten, durusila em lambang Kanaan e. Maka patut kal nge kai si ilakoken Abraham i bas ia menuju proses perpanjangen keturunen, ntah pe i bas mempersiapken bangsa si berkenan man Tuhan ndai, la banci jumpa ia ras diberu Kanaan. Si erbanca kin Akhirna dahndu memang bangsa Israel pe ndabuh erkiteken persadanna nge ras ndehara-ndehara i bas Kanaan nari. Erkiteken memang je enggo kompromi. Jadi sada maksudku ngatakenca man banta, ertina man banta kepeken perlu kal sijagai anakta gelah ula erjabu man si la seri kinitekenta lebe khususna. Gelah kai? Gelah ula kita terkontaminasi. Cedana Israel erkiteken Salomo, erkiteken ngubuina kal ndehara-ndeharana si nembah man Baal. E maka, enda arapen maka ipersingeti man banta kerina gelah ula kita, ya, mejarjar i bas kita njaga budaya perjabun kalak Karo. Enda kami sitik lebe guna mbukasa, Pertua. Bujur. Iya. Artina memang perlu kal, e kal situhuna intina, artina bas Dibata lebe si pindo, artina kuga kin sura-sura Tuhan, no bage, Pertua. Ya, kuakap sekalian kari ijawab pendeta. Bas kita Mamre, Bapak Axel, Pertua Pak Yogi, Bapak Joy, lit jawabanna, diaken. Ya, terusken kami ku nomor 2. Kai saja si idah proses perjabun i bas adatta paksa genduari si enggo ikarusken. Jadi kuakap, ndai enggo kataken pendeta piga-piga memang lanai sesuai, proses demi proses. Aturna adi MBS enda lebenken ia asangken pasu-pasu, sebab pasu-pasu enda hasil MBS. Hasil kai percakapen i bas MBS nge enda maka apa. Tapi erkiteken situasi melala kang gundari enggo silakoken. Ya, endam artina piga-piga tantangen tah permasalahan man banta. Kuga nge kira-kira, Pertua? Aku e pe sangat menarik kuakap, Pertua. Iya. Erkiteken memang endam kenyataan-kenyataan i tengah-tengah kegeluhenta peradatenta. Iya. Jadi kai kin enggo situhuna si iaturken enggo ndauh kal kita mon papak jenari. Si erbanca situhuna erkiteken memang peranan gereja pe situhuna lenga kita pang, gua gelarna, tegas. Iya. Peranan gereja sendiri lenga kita tegas. Sedang lit kang piga-piga sidah gereja, enggo ka pe bage pasu-pasu denga kang. E pe lit kang dasarna bage, ertina jem rusur mon nggit kita kompromi denga. Jadi mulai kuakap berngi enda ipertegas man banta kai saja idah proses perjabun i bas adatta paksa genduari si enggo sikarusken. Melala nge situhuna. Adi kerna ripka ndai sidah, enca iuaiken saja, belah ndumi segalarina tanda meriah ukurna, im sikap kena erta. Iya. Adi da umpama kuta tengah kita, ntah rana Morambe, erjabu ate tedahndu, galang sinamotna, 30 ku 60 ka nge sinamotna. Haja kita arah Gugung ah, Kabanjahe sekitarna, la ka lit si bagi de. Iya. Jadi akap kami, kai saja si enggo sikarusken, ya, tentu, pertama lebe dahndu, enda pe mekarus kita. Erjabu ate anakta, lanai bo sindahi kalimbuta pe. Iya. Padahal tangkas kal ikataken maka di kalimbubu e Dibata nidah. Engkai kak numa kataken kalimbubu e Dibata nidah? Erteken si pesikap ndehara Adam Dibata, Hawa. E maka ia ibarat kalimbubu. Bage me situhuna bas kita pe maka ikataken kalimbubu e Dibata nidah. Mamata, kune pe la sibuat anakna jadi ndeharanta. Tapi adi erjabu ate anakta, me dahndu bujur nge sidahi kalimbubuta, mamana. Iya. Enda e pe gundari pe lanai bo si bage. Engkai padahal e arus sidahi erkiteken kai? Mindo pasu-pasu ndai. Sebab si masu-masu tentu kalimbubu. Dahndu, haja gundari, la ka pe ita kalimbubu ka minta masu-masu mikin. Anak beru pe kita mon masu-masu ka, em cedana peradatenta ndai situhuna. Lanai ndu kalimbubu situhuna ia tugasna kin masu-masu. Kita sukut, kita gelarna, senina sembuyak, uga maka peteng-teng sami bage ia. Jadi sidah gundari lanai bage, kerina kang masu-masu. Jadi akap kami ya, piga-piga si perlu simulihilah. Erkiteken memang kalimbubu nge si masu-masu kita, erdemu ate anakta sidahilah kalimbubuta mamana. Pe lebe adi gundari lanai e. Enggo jarang e, Bang. Tah lit denga piga-piga dahndu, tapi enggo luntur. Iya. Biasa sikap ka nge manuk e. Iya, iya. Sikap nge manuk ulen. Ya, e kap kami ya. Jadi, ertina dekam, katakenlah bas kita adat Karo, adi sembuyak, metenget kita nandangi sembuyakta seninanta nina mikin, mehamat man kalimbubu, metami man anak beru, meng kira-kira silakoken kita sedekah enda. Iya. Jadi kurang erdalan idahndu selama enda, ma bage? Kurang, enggo kurang, ma bage? Ya, kuakap enda ka dalan erlajar, ma bage? Kita Mamre, orang-orang gereja kembali melurusken. Ya. Kuakap bagenda pendeta, kuakap tambahindu kah pendeta? Tah lit bas komentar. Teman-teman, lit bas teman-teman. Lit, lit. Ya, tambahindu. Sekali dulu, lit, lit. Lit, semangat. Lit, masuk. Ngerti. Iya, lit memang masuk arah live streamingta, naras kuak enda, naras Bapa Nia Purba. Jadi, memberikan sedikit soal kiniulin perjabun Ishak enda, ya, si Ribka enda maksudna calon istrina, ya, kalimbubu, ia pe kalak si patuh erkemalangen man Dibata. Nah, Ishak la ngidah, iya, Ishak tidak melihat si ngena atena e hanya berdasar keputusen ras orang tua lah, ras Dibata. Si peteluken ngikuti aturen perjabun secara budaya gelah banci arih-arih muat si mehuli kedua belah pihak pekepar. Jadi, pas kuakap jawapen naras enda, ya, bage pe enggo ijawabndu akap kami, bage me kita tetap ka banci ngulihi arah penungkunen enda, kiniulin si idah i bas proses perjabun si Ishak enda ndai, ya, tentuna bas proses kinitekenna pe sidah semuanya dilakukan, berawal dari kiniteken ras berakhir alu kiniteken. Selesai pe ia mengucap syukur man Dibata, ngataken bujur. Jenari secara budaya pe ia, kai kin si berlaku budaya i bas kalak enda paksa e kerina idalankenna dengan baik. Bage. Jadi, kiniulin si idah. Janah adi siban secara menarik kita kai si i bas proses e, ya, arih-arih enda ndai bas keluarga kalimbubu lah sikataken keluarga Laban, keluarga Bituil, bage pe arah pihak keluarga si empo, e me keluarga si Ishak, si iwakili suruh-suruhen Abraham enda, banci arih-arih alu mehuli. Lang dah kam lit kang enda dialog ndai mikin. Nina ndai, "Adi babandu pe anak kami enda 10 wari nari lah gia." Idokem 10 wari e. Dah kam, kira-kira 2 minggu hampir e. Tapi nina suruh-suruhen ndai, "La banci lang sendah kami berkat," nina, idah kam. La kap si tuhuna e nari, seakan-akan dah kam, lang dah kam, ya, adi bage kal nindu, ya, timai kami 2 wari enda nina. Lang. La bage. Jadi, la pe bage nina, arih-arih enda i, adi bage ulihi ka sungkun sekali nari si Ribka e. Sebab ia nge kari si menentuken sikap hidupna kap e, si bicaraken e. Sikap hidup Ribka ras Ishak si nibicaraken e. Ulihilah ia sungkun. E kap arih-arih e. Jadi, ia aku nggit nina si Ribka. Jadi kita mon-mon dah kam bas arih-arih enda, ola ngempet-ngempet ningku ndai, ola meter-metersa, sidaramilah rusur si mehuli. Ku ja pe la ceda, ku ja pe tengteng. Maka dah kam enda pe perlu enda uga kita bas arih-arih enda. Jadi, bagem ulina sidah jenda ndai, ia budaya Karo pe aku ngenin arih-arih enda, runggu enda, melala kal sidah si mehuli. Jadi perlu kang je kesabarenta kalak erkiniteken harus ia sabar ia. Jadi, bas proses perjabun adatta pe paksa genduari enda si enggo mekarus nina ndai enggo kuakap ndai cakapken kita ras-ras. Ia, ola min ia la sidalanken bagi arusna ka, ola kita anggap enteng. Jadi, harus kita ola mekarus, ya, sisikapken kerina. Banci dipersingkat akap kami, ya, banci kang. Banci disederhanaken akap kami, banci disederhanaken. Tapi beberapa hal prinsip si itekanken melalui keputusen gerejata si enggo ibicaraken melalui konven enda ndai, embah belo selambarlah lebe, maka momo dua kali i bas gereja. E maka pasu-pasu, e maka kerja adat. Enda kuakap mari ras-ras kita, enda kuakap banci sidalanken proses enda. Jadi enda, ya, tangtangna kal marenda dah kam, Jakarta nge enda. Kai kin pe rusur enda adina si ban, ya, tantangen tetap ada, tapi marilah kita melakukannya dengan baik, ya. Adi bas live streamingta, lit penungkunen secara live nina, adi perbedaan adat tentu i bas perjabun seh kal ulina, sue ras pengalaman kami, nina. Enda diakenta Bapa Jordi. Nah, ia ma budaya Karo ras Berastagi lit je kita suku Batak Toba pe, je kang enda, lit kap je nari Judika. Oke. Usur ia, tehna, cap Karona pe pas, ya. Lit piga kali idah kami i kuta, i pedalan me adat, tapi pemasu-masun la ilakoken, tapi muat man tetap nge enda ertoto. Uga nge, uga nge respon gereja ntah adi kin amin lit si masuk atena jadi anggota i bas gerejanta. Jadi kuakap dua, lit i kuta nina, erjabu la pasu-pasu ban kang ertoto. Ya, jadi, ertina, adi kita ngerana secara gereja, kalak si erjabu la ia ipasu-pasu, lit aturenna, igembalaken. Lit igembalaken, lit aturenna enda, pengepkepenna lit iaturken bagelah. Nah, jadi enda kuakap, secara aturen labo kita mengenai si enda kuakap ncakapkenca, tapi enda ia, adi ertoto tetap, ya, gelarna pe je pulung kalak Kristen pe, bicara dah kam, japa pe lit acara, berdoa adalah sikap orang Kristen. Adi si ngelanggar aturen, kalah man aturenken, ya. Tapi amin lit si masuk atena jadi anggota i bas gerejanta si la pasu-pasu ndai, pe lit prosesna banci masuk. Nah, tentu setelah dia digembalaken ikepkep, ence makana tutus tena ku gereja, iakuina kelepakenna, iajari, maka ialoken ka jadi anggota gerejata, sada jabu. Enda kuakap menyangkut penungkunen enda. Jadi labo, ertina, maka ninta ndai, marilah anak-anakta siajari, sibimbing, gelahna, ya, i bas ia erjabu e, kita ngerana lit je rencana Dibata, bas rencana Dibata enda lit prosesna, kiniteken, ertoto, pasu-pasulah. Nah, e makana dalanken ka budaya, termasuk pe secara pemerintahan, icatatken ka i bas catatan sipil, gelah sah sebagai keluarga i bas negaranta. Enda kap kami menyangkut penungkunen enda. Ya, ja lebih kurangna bagenda mesisehken kami.